Dan holan mengarah secara khusus tua ka para partohonan, alai tong do secara keseluruhan jolma nama kaporsiai debata. Buhado seruan manang tangiang na ditangihon debata. Ahado naneng diajari tu hita marhite turpuk hatani debata sadarion taringot tu tangiang na ditangihon debata. Ima na parjolo sahali tabereng sian turpuk taon bahwa adong namasa ima Nehemia sedang menanyakan kabar dari saudaranya sama-sama bangsa Yahudi. Saudaranya sebangsa, buhado keadaan di san. Molohi tanuaing misal nata odopon tu situasi tanuaing, buhado kabar ni kadongata manang tondong tanah adong di huta. Buhado huta tai denggando. Adong musai kabar ternyata masa akana hurang denggani aka kebakaran atau adong masa penderitaan nama cai gudangin nakan. Buhado pakilalata ditiki hita mambegi barita adong masa kemalangan, kesusahan, pardangulan ditiki hita manukun kabar. Mungkin hita heatong songoni. Bagaimana respon kita itu menunjukkan holan basa-basi do manang memang tohodo laho manukun. Adong do jolma songoni, buhado kabarmu, buhado kabar nadisan. Ale holan sebatas basa-basi. Jadi mau ladong pe di pasahat songonon, kan? Holan songonon maalus na. Oh, ido? Lungi dialihkan musetu ka pembicara asing. Dang pola dong artina makilala, buasa masa songoni, manang kenapa atau apa yang terjadi? Oh, ido. Ternyata manukun pe ibana sambil marangan-angan holan sebatas. Ya begitu saja, asa adong sihataan. Adong musena manukun atau taringot tu kabar nih huta manang dongan asing. Holan sebatas justru digerakkan keingintahuan nasian rohana sogo. Sogo rohana. Jadi disukun pe kabar buha kabar ni si A, molosian sogo ni roha, di BG misalnya adong kemalangan, kesusahan, penderitaan, na masa di huta atau di tempat manang di ngoluni sasahalak na di boto ibana alai sogo rohana bahido memang disulikiti ibana do akan namasai alai di bagasan las ni roha do ibana lahu menanggapi bahido imakan itulah pangalahon na atong mambahin ibana songoni nagudangan atong gaya na nagudangan atong pangalahon na songonon na buhadang songoni na masa to ibana jadi ahamusin na masa na musi ipagajang musi. Kenapa? Sian sogo ni roha iba na manukuni. Alay molo ni onjar ni holong tutu na lahu mamboto ahado na masa di dongan na nanaong lelengdang adong baritana. Alay sian roha na ni onjar holong ni roha. Mula adong di begi iba na kesusahan ima songon na masa di bagasan turpuk tahun di ayat pati. Respon Nehemia menunjukkan di suku nibana barita akan masa di Yerusalem. Dung sahat barita nah hurang denggan dia merespon natarida siani holong ni rohana sapakilalaan na dohot bangsona dohot huta manang kampung halamannya idokon ibana do di ayat 4 di sini dokon jadi dung hubege baritai hundul maau laus tu matangis margudopong au pola nania leleng jalamar puasa au dohot martangiang dia dopan ni bohi ni debata na di surgoi. Hundul ibana. Buhado tabayakon molohita mambegi barita na hurang denggan tordang boi jongjong lemasin na. Pernah mungkin kita mengalami seperti itu. Biasanya kenapa bisa terjadi itu? Karena tumacai borat nama saya. Jadi lutut ini tidak bisa lagi berdiri. Molo didokon songon ende nakin nang hira-hira mogap ina. Hira mogap mambegi baritai lemas, terduduk dan menangis. Jadi boy do marhite barita nadung di ayat 4 bahwa memang nanionjar roha nasapakilalaan holong ni roha ibana di bangsoi sampai dia terduduk dan menangis dan bahkan berpuasa. Mulai sampai berpuasa jolma songon nadung hita mamereng di media sosial nuaing ima namasa di sahalak danak na margual Rafael Sibarani. Kan berpuasa do makna tiki operasi ibana. Kenapa orang berpuasa pada umumnya? Karena dia tahu beratnya yang sedang dia hadapi.
Jadi sapakilalando Nehemia membagi baritai bahwa dia tahu begitu beratnya yang sedang dihadapi oleh bangsanya. Begitu beratnya nama asa di tengah-tengah ni hutana. Tangis ibana hundul jala berpuasa ibana. Rasa empati yang besar. Empati yang besar dia miliki. HP ibana sebenarnya sedang dalam posisi stabil. Nyaman. Jangan dong nahurang di ngulu na taboto di bana juru minuman. Di raja. Orang yang terpercaya mulungai dokon juru minuman. Orang yang penting. Tangan kanannya raja. Orang yang sangat dipercaya. Stabil posisinya. Sebenarnya tidak ada alasan sebenarnya bagi dia untuk terjun kepada penderitaan orang lain kalau dia sudah senang. Kalau dari sisi logika kemanusiaan pada umumnya. Buhadu hita marhite turpukon parjolo sahali mengkoreksi rasa empati kita sebagai manusia dan sebagai orang beriman. Bagaimana kita mengkoreksi rasa empati? Makilalahon namasa dihalak di zaman nuaingon. Tabereng namasa di media sosial. Adong pe masa kecelakaan di kamerai do. Dang parjolo dilului pangurupion. Manang telepon maju rumah sakit manang nadia. Itor di videokan do. Lihatlah ini, ada terjadi seperti ini guys, inamuse. Lagi masa kecelakaan. Bahkan ada musena menghindar dan ulu mangurupi. Kenapa? Nanti aku yang kena. Ina. Jadi puawan nun mamba ini. Ina. Jadi holan merekam nu ibana dungi lao. Tidak ada empati. Lagi marsait pe jolma. Ngamacai posa sahitna, isangahon detong. Disangahon detong. Songonon guys, ina muse, tong do guys na idang hatinggalon na. Asa tren na iba na kan. Tidak kehilangan panggung di media sosial. Dari rasa ketidakpedulian ini, mulai secara psikologi dari Sigmund Freud, dampak ketidakpedulian ini bisa dari beberapa faktor. Bisa pengaruh masa lalu juga. Yang pertama, untuk mekanisme pertahanan diri. Mungkin dia pernah mengalami situasi yang sama sehingga dangolo ibana untuk peduli karena dia tidak mau merasakan itu lagi. Jadi dia mempertahankan diri dengan tidak peduli dengan rasa itu karena dia sudah pernah mengalaminya. Jadi tidak mau ikut campur. Ada juga karena gangguan pembentukan ego. Lapatanna sasahalak terbentuk songonon, rasa empati sebagai jolma terbentuk pertama sekali dari ibu. Lingkungan keluarga orang tua. Kalau ibunya dingin, ibunya tidak pernah mengasihinya bahkan menganiaya dia tidak punya rasa. Tidak ada rasa karena ibunya tidak memberi dia rasa itu. Jadi ego, gangguan pembentukan egonya terganggu. Sehingga sering sekali ini jadi pembelaan juga ya terhadap orang yang psikopat ya. Dijadikan pembelaan bahwa dia membunuh karena dia punya masa lalu yang curam dan segala macam. Lalu ada gangguan super ego, yaitu apa? Suara hati, kalau dalam bahasa kita sunaidesisnya, suara hati yang terdalam. Yang biasanya berbicara setiap kali kita mau memutuskan sesuatu, di tiki hita lahu mambahen mana ape, olo do mersuara, tiki salah pe hita olo do mersuara on. Ketika ada gangguan artinya gale suara hati isu nai desisi, tidak kita dengar, boy dotong atau mendorong rasa tidak peduli. Ale molo terlalu lapatanna, dia mengalapati ke sisi negatif, salah saya, gara-gara saya dan segala macam saya, dia justru semakin menjauh. Terlalu keras juga salah. Jadi di antaranya artinya pengaruh masa lalu itu juga bisa membentuk ketidakpedulian. Selain efek yang terbaru zaman sekarang seperti yang saya bilang tadi, yaitu media sosial. Jadi ikon bijak dohita lau mangalapati pakilalaw ni jolma boha hita molo songoni olo dohita direkam ima parjolo sahali sukun tu dirita boha molo lagi marsait hita apalagi sait posa. Apakah kita mau dilakukan seperti itu? Kalau tidak mau maka jangan lakukan.
Boha hita molo lagi hita mengadopi habut ni roha misalnya, ale adong tong jolma, na tong holan sebatas merekam tidak benar-benar sepertinya merasakan. Apakah kita mau untuk direkam? Maukah kita untuk divideokan? Kalau kita tidak mau jangan lakukan. Kita diajak untuk masuk kepada perasaan orang lain. Ini yang semakin dikikis zaman sekarang. Kenapa? Karena media sosial membuat segala sesuatunya itu jadi instan, dari like, dari apa, ya udah cukup sepertinya di situ. Kepedulian itu sudah cukup dari like, sudah cukup dari follow, hanya sebatas instan di sana. Akhirnya tindakan tidak terjadi. Kenapa? Sudah cukup, sudah di like, sudah di follow. Ini dampak pergeseran empati yang tanpa disadari perlahan-lahan, apalagi kesibukan kita kan. Belum lagi kesibukan di zaman nuengon. Idang sang abah. Anon mai pokokna songonon majoi. Jadi rasa empati kita parjolo sahali marhite turpukon bohado hita saat tutikion. Ditikia dong tabege barita na hurang denggan. Barita akan na membahen artina jol mana asing di bagasan kesusahan, habok neroha, pardangolan, bohadi hita tiki membegei. Olo do hita rap tangis tiki membegei, tangis do tong hita, jangan-jangan tidak. Apakah hita dohot marsak memikiri satu jabu? Jalagabi dohot hita songon nemehi di bagasan tikion. Martangi yang ibana tu Tuhan ibereng Tuhan. Atung marsak rohana ibereng tu Tuhan. Karena apa? Dia tidak sebatas menanya tetapi dihilala ibana. Jadi bohado hita parjolo sahali mengkoreksi marhite turpuk hata ni debataon. Ditikia dong masa na songoni nang tu tondong ta, nang tu dongat ta. Apakah dohot dohita makilalahon pakilala nai. Di tonga-tonga ning ulut ta. Manang pardonganot tahulan sebatas formalitas sambing. Sebangsa hita, segereja hita, alai dang sapat kilalaan. Napa duahon didokon di bagasan turpukon, dikoreksi juga adalah bohado ngolutta, bohado sikapta, ditiki hita mengadopi habok ni roha, ditiki hita mengadopi arsak ni roha, ditiki hita mengadopi pardangolan atung macai borat. Bagaimana sikap kita? Berseru manang martangi yang tutuhan debata, parjolo sahali songon nahudok konakin tiki na parjolo nakin, ikon nionjar sian roha na makilalahon arsak ni roha na halak na tatangyakon. Jadi siapapun kita dan bagaimanapun kita berdoa tidak masalah boha kata-kata manang ikon indah songonon daw. Yang Tuhan ingin lihat pertama sekali ditangihon tangyang tai ikon nionjar sian roha nama kilalahon sarupa songona tatangyakon. Itangihon Tuhan itu. Molo tatangyakon dongata na marsak di ida Tuhan itu bahwa hita pedohot marsak. Itangihon doi. Tuhan ini memboto deh. Na paduahon ikon nionjar roha na maka tindakon. Ima di ayat 5 nakin ia le jahuba debatana di surgo. Hodo debatana timbul jalana sokal na toktong marningot padan dohot asini roha. Tuhalak na maka holongi ibana jalana mangaradoti akka tonana. Jadi sian roha tong na maka tindakon hamuliaon dohot huaso ni debata. Hamuliaon dohot huaso ni debata. Ditangihon debata do tangiang tamolohita maka tindakon holan Tuhani do nabui paluahok kita. Holan Tuhani do nabui paluahon dongatai. Jadi tidak second opinion ya. Doa itu bukan second opinion. Tangiang ta tutuhani jangan jadikan opsi. Buasa udah konsongoni, adong jol mana songoni holak nanong porse ya. Martangi yang ibana, ala yang go pangalahona, ilului dope, halak na pistar. Masih pergi dia ke datu. Berdoa dia. Ketika kita melakukan itu, dang tahatin dakon berarti. Holan Tuhani na marhuaso disi. Ingot ya manginang. Mungkin kita terlihat, sudahlah situasiku ini terlalu berat, kayaknya doa aja gak cukup.
Olo do kita makilala songoni, alana adong hea songoni masa di ruas nami na jolo, tiki marsait na tung macai berat ibana, hudokon makang kanker, cancer. Tangyak ko na winangin na, ruaw tu jabuna, martangi yang hami. Jadi bahado inang, songonon mainang gangguan pe godang. Ya ingot inang dah, di situasi na songonon, gangguan ni macai godang. Ido inang dah bah, adong muse mandokon ikon lawau tu, sanin na buin na mamboto ibana asa itu. Alan dokter pe bingung do inangin na kan unang tangihon inang. Mate manang mangulu yang paling penting jangan sampai lari dari Tuhan. Lapatana di siang manginang ditiki situasi natung macai borat. Jangan sampai kita tidak mengakui huaso ni dibata. Alana marhite turpukon di ayat 5. Dang holan marhite hata hita na martangiang maka tindakan huaso ni dibata sambing na boy paluau kita. Alay tindakan na paling utama. Jangan duakan Tuhan. Jangan cari pilihan-pilihan lain. Karena ketika kita melakukan itu, jangan tuntut Tuhan dan mengatakan, dang ditangi hokos, tangi aku Tuhan. HP hita do naman dua roha. Buana yang ditangi hon Tuhan nih. Hita pesona maka tindakan marhuaso ibana disi. Jadi Nehemia napaduahon ita marsiajar sian ibana dihatindakon ibana daholan Tuhan do namar huaso disaluhutna. Jala di bagasan di ayat berikutnya di dok kondisi baru ma ibana di bagasan permohonan. Dung parjolo ibana maka tindakon huaso ni debata baru idokon ibana ma permohonan na marojahan sian hatani debata. Marojahan sian padan ni debata tu bangsona. Jadi dia bermohon pun ojahanna padan ni debata do. Martangi yang ibana mangido si pangidoonna di bagasan dasar padan ni debata janji Tuhan. Hodo Tuhan namandokon songonon, hodo Tuhan namandokon songonon, patinggil mapinggolmu Tuhan. Ay hodo namandokon iman adong di ayat 6, 7, 8. Tung namaroha magos tutudo hami, alay sa ingot ma, ina, ujunan idokmu, molo dituntun hamu mardosa, paseraku kumahamu tutong-atongan ya kabangso, alay molo mulak rohamu tuhamu, tuau, jala diraduti dohot diulahu kamu akatonaku, nang tung sura, naong ambolong hamu satro di ujung langit, say papungoku dohamu siani, jala mulak hamu bainoku tu inganan, nang hupilit bahen inganan ni guarhu. Jadi di dokon ibana songoni, dang nalahu berarti Tuhan lupa ingatan, alay na marlapatan marhiti turbuk hatan di bataon, hita na marpangiduan, martangi yang tutuhan, ikon marojahan sian hatan di Tuhan ni dotong. Jadi dang adong tangi yang sudah ditangi hon Tuhan ni, buasa, ay ulo do sipata hita martangi yang di bagasan roha naso mangatusi, aduh hatani Tuhan. Misalnya ala sogo roha kan, tatang yakun muse, Tuhan hajar maibana, atung macai burat au di bayan ibana, atung godang Tuhan paru kilo kuala ni ibana, hukum Tuhanin na muse. Apakah ada firman Tuhan yang mengatakan itu? Justru firman Tuhan mengatakan apa? Balaskanlah kejahatan dengan kebaikan. Jadi nggak bisa kita meminta di luar dari rel Tuhan ini. Jadi mau lemar pangidon pehita ikon tatu si do, boha pengajaran di Tuhan. Ikon tatu si ado padan ni debata. Alana Nehemia pemar pangidon dasarnya janji Tuhan. Kau yang bilang Tuhan, kalau kami berdosa memang kami akan Engkau serakkan. Tapi kalau kami bertobat kau akan kumpulkan kami bagaimanapun berseraknya. Jadi di dokon ibana marojahan sian padan dohot hatani di bata. Hita pe kon songoni do nalahu martangi yang di bagasan misalna adong masa misalna parsahiton. Hodo Tuhan naboy pamalum nasa sahit. Ay di dokoko do Tuhan manang sada manang dua halak na marpungu mangasahon guarmu tangihononmu do Tuhan. Alani hami marpungu nuaing tangihon hat tangiang nami. Jadi ojahanna hata ni dibata. Jala adong musi pangajaran na asing. Jadi kita harus di dalam rel janji Tuhan dan firman Tuhan. Jala didokon di bagasan turpuk tasadarion dipaingotibana bahwa namasa di bangsa Israel naposom do nasida Tuhan, hodo napaluahon nasida.
Artinya dia seperti reminder, tapi sebenarnya dia hendak menunjukkan bahwa Tuhan tolonglah. Nomor 8 di sini bahwa ini sama-sama bangsa Yahudi, dia pernah mengalami apa yang dialami bangsanya itu. Soalnya udah kenakin. Makilalahon hea ibana, tapi saat itu dia dalam posisi stabil. Temannya yang lain tidak. Kita peolo do songoni kana manginang. Kita pernah dalam situasi yang sama, dan mungkin torlas rohata torgudang aka pasu-pasuta, pasti hea do hita susah tong. Hea do hita mandasor, hea do hita baru memulai, hea do hita susah pasti. Ale adong do disadetiki do ngatai susah do pe hita nga stabil. Di situasi nasongonon mana dia dopi Nehemia. Dia pernah mengalami dan dia tidak lupa apa yang pernah dia alami. Sehingga dia meresapi dan meminta di dalam hati yang merasakan penderitaan sebangsanya. Jadi hitap yang menginang di tonga-tonga ningoluta, molo adong namasa di dongata dang holan di hita. Sasitong na molo taingo do hita hea songoni, ikon hita dotong manangyakon ibana. Au hea tong songoni, Tuhan tolonglah Tuhan. Ay susahian do namasa di ibana ngahya huadopi i. Ngahya huadopi i. Songon akaina nami inahana. Kita tentu tidak menginginkan tiba-tiba ada terjadi. Saya daumei pasti lebih dihilala kan. Itangyakon aka inanami inahana ma dongan nai Tuhan ngahuboto borakna. Masa situasi nasongonon alani pargogoi maibana Tuhan. Jadi rohana na betul-betul makilalahon dan mengingat masa yang pernah dia lalui dan minta sama Tuhan, itangihon Tuhan idoi. Jala di bagasan turpuk hatan di bataon taida do. Iya le Tuhan, saya patinggil mapinggolmu di ayat 40, tumangihon tangiang ni naposomon dohot tangiang ni naposom, akan nasolomo roha marhabiaran tuguarmu, saya manupak maho dilangkan ni naposom sadarion. Asa jupangan nasini roha au diadopan nirajai, ai si tahu anggur nirajai doau. Mangido ibana asa Tuhani parjolo sahali. Lahu mengaramoti ibana, lahu mangulahun tindakannya berikutnya. Dia tidak bertindak tanpa terlebih dahulu memohon restu dari Tuhan. Mangido restu doon ibana sian Tuhan. Kenapa? Kita tahu dilematisnya. Di satu sisi dia juru minum raja Artasasta yang pertama. Di sisi lain dia adalah seorang bangsa Yahudi yang tahu bagaimana situasi itu. Karena itu di dalam kegalauannya, tapi yang paling besar justru adalah rasanya yang sangat merasakan penderitaan bangsanya, itu membahaini bana, memutuskan bahwa dia akan bertindak. Alai adorang iulahoni bana tindakan na lau pauneho na hutana manang bangsona, parjolo ibana martangiang tutuhani, Tuhan. Urupiau, ibotoho doau juru minum nirajai doau. Kenapa? Juru minuman itu memang istimewa, terpercaya, tapi sedikit saja salah hukumannya berat. Salah sedikit saja dia meminta, tersinggung raja itu, hukumannya tidak main-main, nyawanya pun hilang bisa. Jadi alani do ibana martangi yang tutuhani mangido, asa Tuhani mandongani ibana mangulahon tindakan na lau sipatu pauna, lau paunehon bangsona dohot hutana. Jadi di tengah-tengah ni ngolutta marhite turpu kontong dohita marsiajar. Manang aha mana nalaho ulahonot tadi tengah-tengah ni ngolutta. Lakukanlah dengan terlebih dahulu meminta restu dari Tuhan. Jadi molo hudokon nakin, molo boy dohita lahu mangulahon manang aha tanpa martangiang. Kita sangat percaya diri sekali berarti ya. HP Nehemia dison sangat mementingkan ikon dioloi Tuhani, ikon di dongani Tuhani doau. Asa boy tulus nalau si patu paukuon. Di tonga-tonga ni ngoluta marhite turpukan, tong dohita dilehon las de roha. Ditangihon debatado, tangiang ta. Molo taulahon di bagasan roha nasongon Nehemia manginang. Jadi marsiajar dohita marhite turpuk hatani di batas sadarion bahwa tangiangi bukan masalah kata-kata yang indah. Tangyangi bukan masalah tentang ritme seperti berpuisi, tidak.
Ale tangiang tadi tangihon Tuhan manangdang ibereng do rohatai. Nani onjar rohana tutu do tulus rohanai. Nalahu mangidui. Di bagasan rohana maka tindakan huasoku doi bana di hatana dohot di ngoluna. Di bagasan roha na maka tindakan bahwa nasopato dosa sitong na molosian dosa pangalaho alai molo maka porsiai de bata dohot muba na maka tindakan hita olo muba ditangihon de bata do tangiang ta. Jala di bagasan roha naso olo mangulahon manangaha anggo sojolo ditolopi Tuhani. Diboto Tuhani doi. Anggo sohu tolopion dangulon manang marhua. Di ida Tuhani do rangkaian ning ulutai. Jadi molo dibereng songoni dengan doon rohana tulus, dia tindakon ibana do huasoku, disadari ibana doang salana, jala toktong do ibana mangido panolopion nasianau. Itangi hondo tangiang ta. Jadi dang masalah kata-kata dang masalah ikon tohona namanginang. Itu dia hami oloh pandita ima martangi yang inna. Ikon pandita hape songon epistel nakin. Jolma do si Elia ido kan nakin. Jolma. Ale ala rohana inna kan. Jadi tapi songon yang manginang dang ikon martohonan. Rohatta ido dibereng Tuhani. Jadi tidak masalah tohonan, tidak masalah kata-kata. Alaina dipangidu Tuhan debata boha hita martangiang songon Nehemia. Jala boha hita toktong maroha nama kilalahon. Pakilalani dongata, tondongta, doot halak na di bagasan hasusaan. Bagaimana kita memupuk itu kembali. Mulailah dari rumah. Ajari anak-anak kita merasakan juga apa yang dirasakan orang lain. Karena songona hudokonakin semua ditempa dari rumah dulu. Kalau ibunya tidak punya rasa empati, anaknya jangan harap. Ya anaknya jangan harap. Jadi jangan tasalahon do anak tai. Kita do na menempah ibana. Jadi kita ikon menempah karena zaman ini tidak gampang amanginang. Tantangan lem gudang dun waingon. Songona hudokonakin media sosial perlahan mengikis rasa kepedulian, mengikis bagaimana kita harus bersikap kepada orang lain termasuk bagaimana kita bertuhan. Alai molo kita kokoh mari hite parsiajaran di hatani di bata. Toktong kita marojahan sianon songon Nehemia di bagasan tikion. Itangihon Tuhani do tangiang ta. Pos rohata manginang itangihon doi. Amin martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami nambarha bangsa di Panua Gijang. Mandok mulia te dohami salutna tua dopanmu dabadiai ale Tuhan. Alahu hatin dako kami do Tuhan. Balgani holong ni roham di hami ganup marsada-sada. Namambain boy hami mangolu jala di bagasan hai pason satu tikion. Marpungu hami di bagas jorom ale Tuhan. Lahu mamuji ho. Lahu martangi yang tuho. Talu mobi manjalo hatam nabadia. Nalahu mambuhali ngolu nami. Diragamnya kana masa di hami si ganupari. Diajari hodo Tuhan hami marhite hatam. Dinalaho tangi hononmu, tangi yang nami ale Tuhan. Kon marsiajar hami, songonani adopan dohot namasa di Nehemia ale Tuhan. Rohana makilalahon, rohana makatindakon huasom. Rohana makatindakon nadong nahurang dohot nasala. Roha nasoolo mangulahon manangaha anggoso marojahan siako. Ikon siani do Tuhan roha nami lahu martangi yang tuho. Asa hitangi hoko tangi yang nami oleh Tuhan. Ay hubo Tuhan mitakas molotung pe ikon songoni. Asa akana umune do Tuhan namasa di hami. Ay sipata akana une di roha do pikiran nami. Dangi Tuhan sasitong nana une. Alani marhite hatam nasa di hami sadarion. Marsiajar hami Tuhan. Nalahu martangi yang tuho. Di bagasan roha songon Nehemia oleh Tuhan. Jala nasa si pangido nami si ganupari. Pui Tuhan ditangi hoko ale Tuhan. Jala di zaman nuaingon namambain hami si pata mago rohana tong sapakilalaan Tuhan. Marhite hatam sadarion tong do Tuhan mangido ho asa toktong hami di bagasan rohana sapakilalaan. Bui hami toktong makilalahon namasa di dongan nami, tondong nami, nang dongan nami. Salut na ale Tuhan. Susah hami dohot dongan na susah.
Mekel hami rab dota kana mekel. Bui hami salutna sapa kilalaan. Dang holan sahuria, dan holan sabangso, dang holan samarga. Alai sapa kilalaan hami saluhutna di bagasan hapor siaon to ale Tuhan. Asa margogo hami mengadupi ragam ni akana masa di hami. Jala pos rohan nami di ho Tuhan, anggoho naga bedongan nami diurupi ho do hami Tuhan, lahu mangadopi saluhutna. Tuhan di hami saluhutna na marpungun waing di bagas jorom pasu-pasu ngolo nami ganup marsada-sada. Asa Tuhan tong margogo mangadopi ragam ni akana masa, jala aka ulau na pinasahatmu di hami di ulau kami, di bagasan lomo ni roham ale Tuhan margogo hami, mangadopi aka tantangan si ganopari, nang di aka ruasmu ale Tuhan na marsahit, tarlu mobi marsahit menahun ale Tuhan, natung macai borati konadopan sampai bertahun-tahun. Lehon Tuhan hagugoon, semangat toktong mangalau parsaitoni, pasu-pasu saluhut na Tuhan, lau menjadi hamalumon hagugoon, disalut amanami dot inanami na di bagasan parsaiton ale Tuhan. Upasahat hami ngulu nami si ganupari tu bagasan tanganmu, tiroi hami ale Tuhan, asa toktong hami merdalan di dalammu na denggani. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang hami tuho. Amin. Tapasahat ma peliata huhut marende mahita.
Ulangi akon ma peleata tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Saijalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti asa huparhasya kami pelianon. Patimbulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi itu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileho mi rodi pamataku osadoho gogoki rodi saluhun artaku upasahat iluhon naso usatokuyon. Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unang hami togihon to pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasaorhon madamena tu tondim. Selamat hari Minggu, Horas.